Kebuah niri ke Malaysia asal empat negara dalam Malaysia. Selamat datai baru ngagai Pesaka Menua Channel. Nyadi dalam video kitai ke sekali tu aku deka mai kita penemu senentang kebuah Malaysia ditubuhka. Sebedau kita neruska video tu arapka kita subscribe, like lalu share dulu video tu. Terima kasih. Nyadi semua kitai nemu sebedau nirika Malaysia, menua baka Sarawak, Sabah enggau Singapore apin bedau merdeka ari pegai British. Tang 16 September 1963 nyadi hari ti chukup besejarah ngagai menua Sarawak, Sabah, Tanah Melayu enggau Singapore laban mujur nirika siti persekutuan ti diberi nama Persekutuan Malaysia. Reti iya, empat negara nirika Malaysia. Nyadi, nama kebuah kitai nirika Malaysia? Semua tu deka disaut dalam video. Numbur satu, Nagang ajar komunis ari ngerembai. Kebuah ti keterubah iya, iya nya, nagang ajar komunis ari ngerembai ba Tanah Melayu, Sabah, Sarawak enggau Singapore. Maya nya, ajar komunis tu dibai ari tanah besai China lalu ngerembai ngagai serata menua Asia Tenggara. Lalu antara negara ke dipegai pengaruh komunis maya nya iya nya Indonesia, Singapore enggau Indochina. Ajar komunis tu endang ngelangkah ajar tauka adat sereta pengarap bansa kitai, kelebih agi menua Nusantara. Nya alai Tunku Abdul Rahman berundingka deka nirika persekutuan ti besai ngambika ajar komunis tu enda ngerembai ngagai menua kitai. Nambah nya mega, nyema Malaysia tu diserang komunis tauka negara komunis ti bukai ba Asia Tenggara, British enggau raban sedadu Commonwealth deka nulung Malaysia ngetanka menua ari serang komunis nya. Numbur dua, meri kemerdekaan Sarawak, Sabah, Singapore enggau lengkas agi. Tuju kedua Malaysia tu ditubuhka iya nya ngambika British enggau lengkas agi ngelengkaka Sarawak, Sabah enggau Singapore sereta meri kemerdekaan ngagai kitai. Tanah Melayu ti apin udah dulu merdeka bisi mantu menua bukai ngulihka kemerdekaan nengah perjanjian. Laban ti enda ampit merdeka kena ke taun 1941 ketegal serang Jipun, dia meh Sarawak diberi kemerdekaan sereta nubuhka kabinet kediri empu kena ke 22 Julai 1963. Pia mega Sabah ti merdeka lalu nirika kabinet kena ke 31 Ogos 1963 sebedau rasmi nirika Malaysia kena ke 16 September 1963. Numbur tiga, bekunsika asil ekonomi. Tanah Melayu ngembuan asil bahan mentah baka biji timah sereta getah maya nya. Sarawak bisi mansutka asil biji timah, emas sereta petroleum lalu Sabah mansutka asil betanam betupi sereta Singapore nyadi palan alai kapal dagang ti chukup besai ba Asia Tenggara maya nya. Nyema asil ekonomi enggau dagang tu tadi dikunsi, makin jampat ekonomi ngerembai lalu makin lengkas pemansang ngagai seluruh negara pegai Malaysia. Nambah ke nya, Tanah Melayu, Singapore sereta Sarawak endang nyadi palan strategik alai kapal dagang ari Eropah enggau Asia bedagang sereta begempuru mayuh. Numbur empat, meri pemansang dalam atur politik. Laban Tanah Melayu ti dulu agi merdeka, nya meh peluang ngagai negara-negara baru baka Sarawak, Sabah enggau Singapore belajarka senentang atur politik ngambika politik ti agi baru enda mudah charut. Nadai salah kitai deka belajarka utai ke manah ari Tanah Melayu sereta enggau nya kitai mega ulih belajar ari penyilap sida ti dulu. Pia mega, Tanah Melayu ulih mantu menua bukai dalam Malaysia ngaluska pemerintahan menua diri empu ari struktur ekonomi, politik, sosial, pendidikan sereta ke bukai. Numbur lima, Ngeringka hak penduduk asal. Sebedau merdeka, semua pengawa sereta pangkat tinggi ba perintah dipegai bansa British empu lalu nadai rayat asal dibai dalam perintah besai nya. Rayat asal semina bekeja dalam bidang ekonomi baka betanam betupi tauka kerja bekuli aja. Sepengudah ti mujur niri ke Malaysia, pengawa sereta pangkat tinggi ba perintah tinggi diatur sereta dipegai kediri empu ulih rayat biasa. Sepengudah sepuluh taun, Sabah enggau Sarawak diangkat nyadi negeri lalu ninggalka status negara dalam Malaysia sereta Singapore pansut ari Malaysia 1965 laban ke deka mai jalai kediri sereta bisi penanggul sereta charut dalam politik Singapore. Nangka tu aja isi video kitai ke sekali tu. Arapka video tu meri kita penemu. Anang enda ninggalka komen kita nyema bisi utai ke patut ditambah tauka info ke salah. Selamat Hari Malaysia. Terima kasih.